Naimbag nga rabi tayo amamin gagayem ken kakabsat. Ket kablawan da kayo itatay iti Happy Sabbath atas iti kang kanayon tayo nga usosaren nga pangablaaw pada kayo. Ta simbrek tayo manen kakabsat iti nasantuan nga oras iti aldaw apan naginana nga isu iti tanda ni Apo Dios kadagiti anak na kada tayo kakabsat. Ket sakbay tayo nga adalen iti leksyon tayo nga isu ti inadal tayo kada ito'y nga lawas. Maminsan pa'y dawatek kakabsat nga pagkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos, anyan iti kinamanagayat mo. Anyan iti kinaimbag mo, Ama. Ay ayaten na kami launay ket saan ka nga naglangan. Nga inted dagiti kasapulan mi iti inaldaw-aldaw kada iti nga lawas. Inted mo Diyos iti biyag ken iti salunat mi. Inted mo nang runa tina espirituan a bendisyon. Dahil ragsak mi nga nakirelasyon ken ka babaen iti anak mo nga akong Jesus. Umay kami o Diyos iti sangwa ng itata tatawaten mi iti parabo ken tulong mo. Ama, tulungan na kami. Tapno iting kamadalin nga leksyon ket agbalin nga napateg nga instrumento Diyos iti pannakay pagpagnami ken ka tinaldaw-aldaw. Kabayatan nururayen ni dayjay nga nagasat nga aldaw ng ibon mo anak mo tapno may na kaming alay. Agyaman kami, Ama, tadimteng kami manen aldaw mo na santuan. Tultuloy na kami nga ayaten, itinagan na po Jesus dinawat nila. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 3, iti pagleksyonan tayo, education. Ket nagpintas adalan tayo kakabsat, kada ito yung lawas, iti inadal tayo kada ito yung lawas, nga isu iti buklen tayo, iti samarina kada ito panagi-inadal tayo. Iti sakbay iti amin, kayat ko nga ited manen dahil siya'y quotation nga nagapuken ni Sister Ellen G. White nga isu iti pinilik nga manglukat ken isu iti pundasyon iti panagiinnadal tayo kada ito nga quarter. Kunana kakabsat ni Ellen White, success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Anya dayjay nga panggap ni Apo Diyos. Iti panggap ni Apo Diyos kakabsat ket isubli namanen kada tayo. Dayjay nadadael nga ladawan na iti pinarswa na iti tao gapu iti baso. That is the objective of education. Ket intun no dayjay nga kababalin ni Apo Jesus ket maimulin kada tayo kakabsat. Pudnunton nga dayjay nga panggap iti edukasyon nga inted ni Apo Dios ket naarami den iti panagbiag tayo. Repasuan tayo digiti umuna nga duwa nga leksyon kakabsat. Umuna nga leksyon ket education in the Garden of Eden. Namuan tayo nga ni Apo Dios isu iti teacher da. Ni Apo Diyos amuna dagiti estudyante na. Ni Apo Diyos amuna iti potentials dagiti estudyante na. Ta pinarsuan na lagaro digito yung estudyante na akas kaladawan na. Namuan tayo met nga ni Adan ken Eva isuda digiti estudyante kakabsat. Ket iti leksyon tayo inturong tayo kakabsat nga iti estudyante ni Adan ken ni Eva masapul nga maawatan da dayjay instructions iti mistruda nga ni Apo Dios. Namuan tayo nga masapul nga ni Adan ken ni Eva tungpalen da dayjay nga instructions dayjay nga mistruda nga ni Apo Dios. Namuan tayo kakabsat nga iti classroom da ket dayjay perfect setting iti Garden of Eden.
Ket naadal tayo nga ni Adan kaday jay nga potentials na isu iti nangited itinagan dagiti amin a pinarswa ni Apo Dios. Naadal tayo met kakabsat iti bunga iti panagsukir wenno saan a panagtulnog ni Adan ken ni Eva kaday nga instructions ni Apo Dios. Simbrek iti basol, simbrek metten ni patay. Iti lesson number 2 kakabsat namuan tayo nga iti family isu iti basic unit iti society. Adda iti dua nga pamilya nga inadal tayo. Umuna da iti pamilya ni Adan ken ni Eva. Iti estudyante da iti dua nga anak da ni Cain ken ni Abel. Naadal tayo kakabsat nga ni Adan ken ni Eva insursuro da ken ni Adan ken ni Abel dagiti akapkapadasan da tapno saan kuman nga maulit dayjay nga kapadasan da iti panagbiag digiti nga anak da. Insuro ni Adan ken ni Eva iti kinapateg iti panagtungpal kadigiti nga baga ni Apo Dios. Namuan tayo kabsat gadigiti nga kabsat ni Cain ken ni Abel na pandanagidaton ket ni Apo Dios na ay ayo ket inawat na dayjay daton ni Abel. Nagselos ket nagpungtot ni Cain ket napapatay na iti kabsat na. Namuan tayo met kabsat iti pamilya ni Jose ken ni Maria. Ti estudyante da ni Apo Jesus. Dagitoy nga agasawa ammuda no kasano iti ka-espesyal ni Apo Jesus. Ta ni Maria, isuna iti kinatungtong dayjay anghel, nga napili nga agbalin nga ina, dayjay Diyos nga pinili na nga umay nga naglagsa. That God who was incarnated, nagbalin nga anak ni Maria. Ni Jose, kinatungtong mo ti anghel ket kunana dayta nga anak nga addaken ni Maria panaganam to ti Jesus. Ni Jesus na sursuruan met nga agtulnog kadagiti instructions ni Apo Dios, dagiti bilbilin ni Apo Dios. When nagtulnog uray pay ken ni patay. Itadaling tayo kabsat ket the law as the teacher, iti bilin akas mangisuro. Iti memory verse tayo ket masarakan ni Deuteronomy chapter 6 verse 5. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Anya itinbaga na ti memory verse tayo kabsat. Ayaten yu ti Apo at Diyos yu iti amin a puso, iti amin a kararwa, iti amin a pigsayo. Taapay nga amin. Amun tayo kabsat nga ni Apo Diyos indeklara na I am a jealous God. Iti kayat ni Apo Diyos no ayaten tay isuna, ayaten tayo iti amin a puso tayo, iti amin a kararwa tayo, iti amin a pigsa tayo. Iti kastoy iti bagbagak no mga mangtedak iti counseling kadigijay nga umay nga dumawat nga kasarot isuda kakabsat. I teach them about daytoy memory verse tayo. Deuteronomy 6 verse 5. Iti pan nakirelasyon kini Apo Dios. Akas iti pan nakirelasyon iti agasawa. It must be all perfect. Saan nga mabalin nga mangibati ka? No ka damagag ka dayjay girlfriend nga balin nga nobya. Anya nga tano daytoy lalaki. Bagak as pangadigan ko matinagan na Joseph. Anya nga ta ni Joseph, Mary, o nakadayjay babae. Ket ibaganaken ka, Mary adda digiti sabali nga girlfriends ko.
ket kunanan to, into no agkasarta, i-break ko iti amin laksid kini Feli. Damagot kini Mary, mayat kabalasan ko. Among tisungbat na ni Mary, saan? Taapay, kas de jay inbaga ni Moses kadigit Israelitas, you shall love the Lord your God with all, 100%, your heart, with all, 100%, your soul, with all, 100%, your strength. Ito'y leksyon tayo kabsat, naadal tayo nga ni Apo Jesus, isu iti example tayo. Taapay, nga pinilit nga inyo na, nga ni Apo Jesus, isu iti example tayo kakabsat. When ni Juan, ije 1 John chapter 2 verse 6 kunana, he who says he abides in him ought to walk just as he walked. Anya iti kunana? Dayjay mangibaga nga addaken Kristo Jesus. Masapul met amagna akas dayjay panagnana. Wenno ibaga na, masapul nga agbiag sino man ang mangibaga nga addaken Kristo akas met kadayjay panagbiag ni Kristo. Sa inbagamet laeng ni John kakabsat, mismo nga in-quote na dayjay inbaga ni Apo Jesus. Iti John 15 verse 10. Kunana ni Apo Jesus kabsat, if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Gayam kabsat dayjay panaki inayat tayo in our love relationship with Jesus at dati kondisyon na. Iti kunanan ni Apo Jesus, no kayat yung agtalinaed iti ayat ko. Masapol nga tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Sana inbaga akas iti panagtungpal ko iti bilbilin ni Ama, ket nagtalinaedak iti ayat na. So Jesus is now our example. Nga isu ng kakabsat nga Diyos, nga imay anaglasag. Inkabil na itibagi na ket kuna nakitain da. Da itinbaga na kabsat intun no ba ibantayo ga when I'll be lifted up. Ket intun no kitaan tayo ni Apo Jesus, akas modelo tayo kakabsat. We are safe, natalged tayo tapay, sursurutin tayo ni Apo Jesus, akas modelo tayo. Kunana ni Ellen White, it is Steps to Christ, page 61. The so-called faith in Christ, which possesses to release men from the obligation of obedience to God, is not faith, but presumption. By grace ye had been saved through faith. But faith, if hath not works, is dead. Kunana kabsat iti Efeso 2:8 ken Santiago 2:17. Jesus himself said of himself before he came to earth, I delight to do thy will, O God, yea, thy law is written in my heart. Psalm 40 verse 8. And just before he ascended again to heaven, he declared, I have kept my Father's commandments and abide in his love. John 15 verse 10. The scriptures say, hereby we do know that we know him if we keep his commandments. He that saith he abide in him ought himself also to walk as he walked. 1 John chapter 2 verses 3 to 6.
Anya iti impalawag kakabsat ni Ellen White. Iti kunana, dayjay nga nagnaganan maiayaban a pamati ken Jesus. Ngem awan iti panagtungpal na iti linteg ni Apo Diyos. Saan na pamati? But it is presumption. Pudno nga naisalakan tayo babayan iti parabor. Nga inawat tayo dahil nga parabor babayan iti pamati. Ngem, kunanamit ni Santiago, iti pamati nga awan iti aramid na ket natay. Sa inbagana ni Apo Jesus kakabsat, na isurat dayta nga bilbilin mo, dagita nga lilintig mo dito'y puso. Sana indeklara idin nga nagbiag, nga nagbalin nga example tayo. Tinungpal ko dagiti bilbilin iti Diyos. Ngaron binalakadan na tayo kakabsat. Ngano agtalinaed tayo kadayjay nga ayat na. Masapul nga agbiag tayo met akas dayjay a panagbiag na. Agsipod ta adday iti teacher. Anya di teacher nga dadalin tayo tata. Dayjalintag. The law as the teacher. Masapul nga addamoy ti estudantina. Kitaan tayo nga da iti classroom kakabsat. And the classroom is the word. Tilubong. Kat adadtoy dayjay nga teacher nga isu daytoy nga bilin wenno the commandments of God, the law of God. Adadtoy met dagiti estudantina kakabsat. Iti estudantina dagijay nga imawat ken ni Apo Jesus akas personal a manubutda. The students are the followers of Jesus. Apan tayo kakabsat kadayjay nga teacher, which is the law. Anya iti isuro dayjay nga teacher kadigitoy nga estudantina. Kunana iti inadal tayo kakabsat, the law teaches us about faith, isuro na, pamati, about grace, parabor, about God's love for fallen humanity. Kundi jay ayat ni Apo Diyos na agpaay kadagiti managbaso. Isu nga inusar da ito'y pagleksyonan tayo kabsat, dayjay paset a mayulong. Ayatem iti Diyos mo, iti amin nga puso, iti amin a kararwang, iti amin a pigsa. Iti Deuteronomy 31 verses 12 and 13. Daytoy iti inbalakad ni Apo Diyos kakabsat ken ni Moses. Iti Deuteronomy 31 kakabsat ket isu iti kanta nga inted ni Apo Diyos ken ni Moses tapno isurat na ket maisuro kadagiti Israelitas tapno kan kantaen da. Ket daytoy a kanta kakabsat, daytoy nga kansyon isu iti mangisuro kadakwada. Agbalintun nga saksi met laeng kontra kadakwada. Iti verses 12 and 13 iti Deuteronomy 31, kunana ni Apo Diyos, gather the people together, men and women, and little ones, and the stranger who is within your gates, that they may hear, and that they may learn to fear the Lord your God, carefully to observe all the words in this law. And that their children who have not known it may hear and learn to fear the Lord your God as long as you live in the land which you will cross the Jordan to possess. Kitain nyo kapsat daytoy nga imbaga ni Apo Diyos nga panggap the objective of the law.
Daytoy nga linteg nga isunan ti tumakder nga teacher kakabsat. Masapol adenggen dagiti amin a lalaki, dagiti amin a babae, dagiti amin nga ubing, dagiti amin a ganganay. Umuna, denggenda dayjay alintag. Dayjay panagdengeg da kadayjay nga lintag, masursuruan da nga agbuteng ken ni Apo Dios tapno tungpalen da dagiti amin a naisurat ijay alintag, ijay nga bilin. See the process. The process in learning is hear, learn, obey. Hear, learn, obey. Classroom setting data kakabsat. Amo yun no, iji classroom kat da iji ubing kat, at da iji bagbaga tayo nga, physically present, but mentally absent. Agsasaud ya mistro wenno ya mestra. Subrek ditoy, rumwar di jay. Intun no examination, awan ati maalan at apay. He did not learn. Dayjay ibaganan ni Apo Diyos kabsat, hear, sumbrek iti puso wenno di isip. Ket intun no nanggeg na dayjay nga bilin, dayjay metlaeng nga bilin, the law as the teacher will teach dagitoy nga Israelitas, lalaki, babae, ubing, ken ganganaet, nga agbuteng ken ni Apo Dios tapno agtungpalda asi papasnek kadagiti panursuro ni Apo Dios. No isublik kakabsat, kitan tayo no isublik kakabsat, the product of learning is obedience. No alaen tayo kakabsat, dagiti imununan aleksyon tayo. Itiin baga, the students must know the instruction of the teacher and they must obey the instructions of the teacher. Tapno dayjay nga estudyante ket pumasa. Dito'y matlaeng leksyon tayo kabsat, ibaga na matlaeng dayjay nga principle. Hear, learn, obey. Kapantay mati, estudyante kabsat. Sino di estudyante? The followers of Jesus. Sino? The followers of Jesus. Sino? Ibilang ko tibagi. Ibilang mumit tibagin kabsat. Because we are the followers of Jesus. Ito muna, the student must know the instructions of the teacher. Dahil iti prinsipyo nga insuro tayo kapsat, iti leksyon tayo, the student must know the instruction of the teacher. Iti Joshua chapter 1, verse 7 and 8. Daytoy kakabsat iti inbaga ni Apo Dios ken ni Josue, kalpasan anatayen ni Moses, ket ni Josue iti pinili ni Apo Dios nga mangid pangulo iti nasyon iti Israel, nga bumalasiw dan iti Jordan, ket apandan iti daga nga naikari iti daga iti Kanaan. Anya itinbaganan ni Apo Dios ken ni Josue kakabsat. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn to the right or to the left, that you may prosper. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then
You will make your way prosperous and you will have good success. Anya diyan bagat itatay kapsat. Success is the product of obedience. Inulit kakabsat ni Apo Diyos kini Josue. In verse 7 kunana, that you may prosper. Iti verse 8 kakabsat, in baga naman you will make your way prosperous and then you will have good success. No kayat ni Josue, ket kayat kumay, ket kayat mumay, iti agbalin a successful ken prosperous. Denggen tayo dayjay inbalakad ni Apo Diyos. Anya ti kunanan na Apo Diyos, observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Iti nagpintas kakabsat nga instruction ni Apo Diyos, it's very clear. Kunana, ti estudyante masapul nga amuna dahil instruction, di teacher na ni Apo Diyos, kinatungtong na Josue. Ket kunana, masapul nga tungpalem si iingat dagiti amin alinteg nga inted kada kayo ni Moses nga adipan ko. Mano? Kunana ni Apo Diyos, amin. Sa anak nga agpili kakabsat noan niya iti kayat ko atong palen abilin ni Apo Diyos. Iti kunana ni Apo Diyos, tungpalet asi iingat dagiti amin abilin nga inted ni Apo Diyos. Kahit iti baligi, kaya't mo ang baligi. Subliem kakabsat, iti Joshua chapter 1 verse 7. Yung madaday kahit ko di kakabsat. Unana, do not turn to your right or to your left. Amo yung numagmag na ka nga diretsyo. Kunana na po Diyos, anak, dahito iti dalan, magnaka ka dahito nga dalan. Sino dahito dalan? Dahito modelo tayo nga ni Apo Jesus. Takunana ni Apo Jesus, I am the way, the truth, and the life. Into no magmagna tayo iti nga dalan nga ni Apo Jesus, iti balakad ni Apo Diyos, kada tayo akas ti balakad na pinoswe. Saan ka nga agpakanawan? Saan ka nga agpakatigid? Diretsyo ka nga magna. Dano dadu mga kabsat, adu iti maiyaw awan. Taapay, saan da nga surutan dahil direksyon nga na ito. I remember a story of an old couple. Agbibiyahe da kabsat, iti may isang state iti Estados Unidos. Umayon iti rabii, ket sursurutin da dayjay dalan. Idin nga makadanon day iti pagsangaan iti dalan in a crossroad. Kitain da, ammo dayjay papananda, ket nakita da kakabsat, nga dayjay signboard, turn right. Kuna na may dayjay mapam, haan kuna na turn left. Kuna na diyasawa na ket look at the direction. Direction says turn right. But the map says turn left. Sinurot dayjay nga asawa nga lalaki, dayjay a direksyon. Nga inbaga di asawa nga babae. Tamabasa di asawa nga babae. They traveled and traveled and traveled for hours. Ingana nga nakadanon da kabsat, iti nakaadayon, and it is the end of the road.
Then their car stopped. Unfortunately, naibusan dati gasolina. Many days later, they found out the bodies of these two tegasama. Anya tinaging problema kapsa. At dagayam di kita alikutag met nga agtutubo nga apan da binaliktad dayjay nga signboard imbes nga nagpakatigid ken nagasidag ko man di papananda binaliktad da nga impanday di kanawan. They lost their way. Di kunana ni Apo Diyos, walk straight. Kasano pa nagnatay nga straight kabsat, babaen iti pa nagtungpal tayo. Mano? Kunana ni Apo Diyos, iti amin abilin nga inted ko, kada kayo babaen kini Moses na adipan. Ni kadwa kabsat, laglagipon tayo, nga dagiti estudyante masapol nga tungpalin da ti teacher. Ti adalen ta itatadalo as the teacher. Sino tungpalin ti estudyante? Sino di estudyante? Si Kakan iti siya. Datayo kakabsat. Sino tungpalin tayo? Dahil diyan nga litag. Yumamuyo no adda iti agtungpal iti lintag ni Apo Diyos. At damat iti supapak na. Iti Revelation chapter 12 verse 17 kakabsat. Kunana ni Apo Diyos, and the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keeps the commandments of God and have the testimony of Jesus. Sino daytoy nga kagkagura dayjay dragon? Dagijay nga agtungtungpal kadagiti bilbilin iti Dios. Ken mangsaksaksi iti pudno nga inpaltiing ni Jesus. Sino dagijay? Kabsat ko sika. Kiniti siya. Ket agsipod ta, babaen iti parabor ni Apo Diyos, ket tungtungpalin tayo dagiti bilbilin na, at dagayam met iti makapungtut kada tayo. Sino daytoy? Dayjay dragon. No adalin tayo jay Apokalipsis 12 kabsat, daytoy a dragon, isuna dayjay daan nga ulag, nga isuna ni Satanas. Tan ni Satanas kakabsat isu iti ama dagiti nasukir. Nga saan nga agtungpal iti bilin ni Apo Diyos. Ket itatan makita daytoy akabusor nga dadtoy dagiti napili nga anak ni Apo Diyos, nga digitoy nga anak ni Apo Diyos ket protektaran ni Apo Diyos. Ket dagitoy nga anak ni Apo Diyos ket parangrang ayon ni Apo Diyos iti panagbiagda. They become prosperous and successful. Ni Satanas, isuna nga dyan dragon, nakapungto. Ket apan nangagubaten di tinabati nga anak ti babae. Sikaken iti siya. Ngem laglagipin tayo kakabsat iti Apokalipsis 14 versikulo 12. Kunana ni Apo Diyos manan, here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God in the faith of Jesus. Anya iti panangayab ni Apo Diyos ken kakabsat ko. Anya iti panangayab ni Apo Diyos kanya. Anya iti panangayab ni Apo Diyos kadagijay nga inayaban na, nga agtungpal kadagiti bilbilin na. Iti panangayab na kakabsat, dagitoy dagiti anak iti Diyos, tattao iti Diyos, dagitoy dagiti sa santos. Saan kakabsat nga iti maysa nga santo ket saan nga nagbasol? No. Iti maysa nga santo ket naggapu iti sipnget
nga inyaon ni Apo Diyos ket inkabil na iti nakaskas daaw nga lawag iti panagayat na. Ket idjay nabukel iti relasyon. Ket dayjay nga relasyon gapu iti ayat. Dagitoy nga inyaon ni Apo Diyos nga nipud ti sipnget nga inkabil na iti lawag. Dagiti agtungtungpal iti bilin ni Apo Diyos. Ket inayaban ni Apo Diyos isuda itanya sa santos. Anya met kakabsat iti bunga iti panagsukir. Kita nyo adda dadya bunga iti panagtungpal, success and prosperity. Anya met iti bunga iti panagsukir. Iti Romans chapter 3 verse 23, una nakabsat, for all have sinned and fall short of the glory of God. Nagbasol amin at tao. Ket nagkurang da iti kinadayag iti Diyos. Sa inayon ni Pablo kabsat iti Romans 6 verse 23. Sa kunana, for the wages of sin is death. Iti panagbiag iti tao kabsat, I'll use my 3 fingers. Look at my 3 fingers. Dahito kakabsat iti direksyon, iti panagbiag iti tao. May 3 fingers. Dahito tinga, iso nga nagkikinlumusta tayo, kumusta ka nga kabsat, sungbat iti kadwa, sula di pastor. This is equilibrium. It doesn't change. Ngam dayjay kakabsat, umuna nga finger, agpangatong, this is progress. This is success. Dahito yung pababa, this is regress. Pababa. This is death. Imanya na tikunana ni Pablo, ta tipatay isu ti supapak iti basol. Nung nagsardeng kumadjay kakabsat, there's no good news. But the good news is in the second part of 6:23 of Romans. And yun the second part. But the gift of God is eternal life in Jesus Christ our Lord. Ngayon ti biag ngagnanayon isu ti sagot iti Dios gapu iti pannakikaykay sa tayo ken Kristo Jesus nga Apo tayo. Idin nga inawat tayo ni Apo Jesus. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, no kayat iyo nga agtalinaed iti ayat ko, tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Akas ti panagtungpal ko, iti bilin ti amak ket nagtalinaedak iti ayat. Ti example ni Apo Jesus, isu iti suruten tayo kapsa. Anya iti inadal tayo. Iti inadal tayo ket iti ayat, isu nakabsat iti basis, iti creation, ken iti redemption. Ket dayto yung ayat, isu metlaeng iti basis, iti pudno nga education. Dayto yung ayat kakabsat, ket isu iti naipalawag. Nakalawlawag. Iti sangapulo nga bilin ni Apo Diyos, nga nagbalin nga isuna iti giya, iti panagbiag, iti tao. Isu nga ibaganan ni Apo Jesus, ayatem iti Diyos mo iti amin a puso, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, iti amin nga isip mo. Ta iti panagayat tayo iti Diyos, kadagiti amin nga intednan kada tayo, isuntumetten kakabsat iti usaren ni Apo Diyos. Nga panangisubli, dayjay na pukaw aladawan na kada tayo. Laglagipin nyo kakabsat, iti leksyon tayo tata, the teacher
is the law. We know the law as the teacher. Anya insuro na kadatayo. Insuro na kadatayo kabsa. Dahil ayat ni Apo Diyos. Dahil parabor ni Apo Diyos. Dahil panangisalakan ni Apo Diyos kadatayo. Anya mit insuro ni Apo Diyos kadatayo. Itinsuro na kadatayo. Ket saan tay kuman nga pumanaw kadagi panangisuro ni Apo Diyos kadatayo babaen itilintay. Anya iti kunana magnaka asipapas na kadagi daldalan nga inted kuken ka. Anya bunga na success, prosperity. Agtalinaid tayo iti ayat ni Apo Jesus. Ket nang runa kakapsan. Itid ni Apo Diyos kada tayo iti biyag nagnanay. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada ito yung inadal tayo kakapsan. Ket kadagiti churches no sarenda daytoy nga review tayo kakapsat into lubigat the Sabbath school classes daw. We know the church does a whole. Ni Apo Diyos timang bendisyon. Particularly, I would like to say ni Arlene Tapisteria Enriquez sa ijay Kabayabasan Church. Di Cagayan. Jalalo Cagayan. No Biernesen ko na pastor, i-share mo man. So I share dahil ito'y buhay-buyaan tayo kapsa. Kini Madam Arlene. Nakadado digiti churches tayo nga kasyaring ito aramidin da. Uray pa digiti grupo tayo kapsa ijay Bisaya. Da Madam Lilibeth, kini Sister Elizabeth. Kastil mo tararag. Da Apo Diyos namang bendisyon kapsa. Kada ito natin. Ang kararag tayo kapsa. Pagyaman kami ama ti leksyon inted mo kadakad. Agyaman kami tainted mo dagiti bilbilin mo ama. Agyaman kami iti balakad mo ngano agtalinaed kami iti ayat mo. Ketungpalan mi dagiti nga bilbilin mo. Kas tinaramid mo Diyos kadagiti anak mo iti naglabas. Itin muntong iti panagbalegi. Itin munto ti biyag anarangay. Itin munto Diyos nang nangruna iti biyag nagnanay. Kadakay. Tulungan na kami babay na iti parabor mo. Tapno di gito'y nga inadal mi itata. Ket mabalin mi nga ramidin. Saan nga da kami o Diyos tagtungpal? Tatinungpalin iti anak. Kitkas iti kunana ni Pablo nga ti anak mo nitso itagbiag kadakad. Ket babay ni ti parabor ken ti ayat na. Mabalimi nga tungpalen amay pagayatan. Tulungam digiti kakabsat ng kadwami nga nagadal. Tulungam digiti iglesia o Diyos. Iti Sabbath school o repay digiti care groups. Ginagan mo iti madaydayaw. Yaman kami ama, iti panagdengeg mo, iti kararag na natin Jesus. Amen. Gana numay nga Friday night man yung kakapsat. Adadalag dito leksyon tayo nga isu iti adalid tayo itong mananawas. And I'm very excited about it. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada tayo. Imbag na rabite mamin and happy Sabbath. Happy Sabbath.